Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces los pais tsev lawm. Kuj yog tias yuav npaj siab tias caum kuv es kuv yuav pais tsev thiab yuav mus nrog Ci lawv. Ci hu txoj nkauj li hnub ib wb sib tham ntawd thiab. Nyuam qhuav hais ua tab tab rov qab qhib tsis tau mas dag. Tsis muaj zog li. Ces kuv niam nkawd kuj yuav ua ib qho neeb kho kuv peb mam pais na. Ces pais yuav me ntsis npias mus, muaj no niam nkawd ua neeb kho kuv peb mam pais. Xis pais yuav, Xis koj niam hais kom yuav cov npias phev no, cov kev me koj, kuv hnov koj niam hais kom yuav cov koj. Koj niam tias cov npias poom poom pob taub na peb yog. Ces yuav kom tsij yuav ob phev tag tsam pliag nej ho muaj cov neeg txhob zais tuaj. Na, npias ni hab ne. Ha? 260. 260. Ob xoom. Cov qhob noom mus tau nyiam yau na. Qhov lub tub, lub tub, khais thaj lam lawm ko dai. Ho thaum ib peb mus ua poom peb mus teeb poom paub, kuv nrog cov Nplog teeb poom paub tsis muaj nyiaj, tuaj nqa qhob noom, tuaj nqa tej pem xij no cov hab no pais ces yeej mus muag tsis tag rov qab nqa tuaj lawm yog. Ua qhob noom npab noj sav. Xyoo 75. Koj pom na. Yuav pob yom. Cov no mas noj hauv tsheb los ib qab cov no na. Ua lawv xab mais, xab mais yus tseem me aiv, muaj tsib rau xyoo kuv txiv lawv pais zaum tham tshoob no muaj neeg tuaj. Lawv yog qhob noom nkauj sab plaws. Es kuv txiv lawv nyiam muab ntses tsho nqa los tag kis ces muab faib rau peb cov nyiam ib leeg ib lub zoo siab tiag. 500, 500 tau tsib lub xab mais ntawd twb noj tsis tau. 500 hais nyiaj pua nyiaj lab. Peb yuav cov koj los, yuav cov koj los. Pem them kiag ob kas npias. Mej xoom kaub, xoom kaub, mej xoom kaub. Xoom kaub koj dai. Kev phem phem heev, kev nce mus saum peb tsev. Khoom. Cov, tau lawv ntes lawv tso pem. Coj koj lawv liab cuag li tus tswv thiab yom. Es niam laus cov. Txog tsev tsis no. Los txog kiag lawm, nyob tsev los muaj. Kuv niam nkawd. Dej qhov plas. Kuv niam nkawd. Paj Zoov, tais xi los lawm, tais xi los lawm. Koj nco kuv los? Koj puas nco tais xi? Tsw tais xi. Pais, tais xi muab qhob noom koj. Sim no ces tab tom npaj yuav vas npua, vas, peb Hmoob mas hu tias vas npua no tab sis muab tus me es kho ces vas me es. Tab tom npaj yuav vas xis na. hais cov nyuj caj nyuj kaus kuj yog cov dab nkees duab li muag, nkag txuj cov lub khoom kho duab, khoom nrog cov duab tib txog, duab li cov khoom nrog lub zog nyiaj, nrog lub zog kuj nkag txuj cov lub khoom kho cib tib laus txuj nrog pw ntxuav txiv pw ntxwg ua ntej toom kho khawb caug nrog pw ntxuav txiv pw ntxwg ua ntej hlau toom kho li kho koob tsis zos txog kab plos nto ntsuj thaiv zus tom kev tuag tuag nto nti thaiv sib zos kab ncaim niam kev ncaim txiv kab ncaim kwv ncaim tij cuag txog kab tuag tuag txawm nto ntuj koom ntsug yim tom kev tuag tuag nto nti peb teg laus caum nrog pw ntxuav txiv pw ntxwg ntej zog lub zog niam kho kwv txhais sib zog koom nkaus lub zog kuv tus kho li ncig ceb kom koj zog los tiv hab tuaj zog ncig ceb tom tsis nrhau rog tiv hab tuaj tsis nrhau cig ceb tom neeg tsis paub xuab tiv hab dab tuaj tsis paub lam npe kaag tau xyoo sau siv yig ntuj tsis lug nto plwg sau yam ntug tsawv los zoo seb mloog lug. Hu ua tuag tau kuv mloog hais kab tus cas xib mloog lus kab tus cas txog nkaus. Txawm tub sab las nrau txawm tub tus sab txhob sab rog cov phau ntau no tuaj ua phau lus sab zug yim phau ntawv hau tuaj ua phau zog sab sib zog rau los tsev xeem xyoo me ntsuj. Ntaiv cuaj phau ntau no tuaj phau npus yim phau tuaj pom ua phau ntau, phau ntau los tshiab qab tub sab zug yim phau ntawv hau tus tshiab qab cig ntau los tuaj qab mus nyob tsis qab ntawv hau tuaj qab npog phau cuaj phau ntau los tshiab qab kib sab zug yim phau ntawv hau tus tshiab qab cig sab zug rau los tsev xeem xyoo me ntsuj. Ntaiv no tas yaj cas sab zug yim phau ntawv lam hau rau tsev xeem xyoo me ntsuj. Ntaiv hau tab tus tuaj qab ntxi teb tau tsis nrhau rog tsis tuaj tsis nrhau ceg. Neb tau tsis paub suab nqis hab dab tsis paub npe lub zog niam nto plaws rau yam ceeb lub zog kub rau yeeb yam lawm ntug kaag tau xyoo sau siv yig ntuj tsis lug nto plaws sau yam ntug tsawv los zoo seb mloog lug. plag plawv tuam ntawv npab, tsuas ceev rau ntuj qub qab, rau pw siav txiv pw ntxhw, npua tuag ib txhiab hlais lub rov pw siav txiv pw ntxhw, npua tuag ib laj txhib saib neeg lawm. Tsis yog kuv cheb no cheb li tsis mob cheb li yeej ntseeg cheb li os, peb npaum ntuj npaum tsis yaj cheb li kev npaum suav npaum tsis zoo kuv cheb no cheb li kom ob haiv mob cheb li kom ob haiv neeg cheb li tsuj npaum tas nyas thiab tag thiab rau kua muag iab kua muag daws los tsev xeem cooj cooj ntxhais no, ob plag plaws ntawm npab thiab rau ntuj qub qab os, kom thiaj ntawm ces rau ntuj qub ke kom ntsej tsis hnov kom mus tsis pom ntawd lauj. Hello. Peb phab xis koj nrad. Soj, soj, soj. Neb tuaj qhov twg tuaj? Neb tuaj tim Kham Pheeb tuaj los? Ces neb rov qab mus phab laug koj nrad, dhau hab ntawm koj ces phab laug nrad. Tsis yog nrad koj, phab laug, nrad koj phab xis lawm. Neb rov qab kiag dhau plaws hab ntawm koj. Yog mas sab ko. Pais txoj kev pais Phooj Ngam. Pais txoj kev pais Phooj Ngam. Ib hab tuag zos ncig, ncig tog tsis ntshaus rog, ib hab tuag tsis ntshaus cig, cas tau tus sau siv yig ntuj siv lub ntob plaws sau yam, ntuj sawv los zoo sib yam ntoo lug. Pais ntawm koj nram ko ntag los. Tom tshuab dej zag rau xis na. No tag ces kuj kaj kaj siab thiab. Mus txog nram hav zog koj ces mus phab xis os thaum. Dhau plaws hoo xim koj nram tus ncej fais koj ces lawm phab xis nrad. Nqis txoj kev av phab xis koj rau nrad. Lawv tuaj pab nqa phim thiab ces tseem tab tom qhia. Los lauj, laij lauj. Tam sim no ces peb sawv daws kuj tuaj koom. Sawv daws zaum no lauj, mej cav maj muaj zog kuj ntov yaj ceeb, mej cav mos muaj zog khi ntov yeeb yaj ntug, mej kaum xyoob ntsuab xiab, mej kaum ntug ntsuab lim xis, muaj qaib los rau hauv cuaj npoj dhau npoj. Khawb sam kiag rau sab, khawb sam kiag rau sab, sim saib lawm zaum no lauj, lub zog niaj txog ntov plaws yaj ceeb, lub zog kuj ntov plaws yeeb yaj ntug, txhais neeb txhais qhua los saib lawm, zaum no mej cav maj tsis qaij, mej cav mos tsis qaug lauj, koj saib. Koj saib, mus laj fab neeg tsis paub tshab, mus laj tsis paub npe, mus laj fab mas tsev cuag dej txhub nti, mas tsev cuag dej nrog. Koj saib lauj, zaum no mas no nij tub nyob ib thiab, no nrog dej tso nyob ib chim, mej cav maj tsis qaij, mej cav mos tsis qaug, mej cav maj khov li khwv lawm yaj ceeb, mej cav mas khov li khwv lawm yeeb yaj ntug, mej kaum xyoob ntsuab lim xiab, kaum ntoo ntsuab lim xis, mus laj fab neeg tsis paub suab, tus laj tsis paub npe. Muaj npaum no, hu tau khaib tib yam tawm tub quas las, rau toom quas lug saib ua lawm lam sis rau, kaum toom npab rau tuav tes, toom npab sis zog, nrog ntsuj ntxhais nrog niam nyob ib thiab, tuav tes sis zog nrog txiv nyob ib lam txhis. Toom npab kiag mus nrog niam nyob saib, tuav tes kiag mus nrog txiv nyob no koj saib niam hlub txiv rhuav los no koj saib zaum no. Niam toom npab rau xub ntiag tag nrho, txiv tuav tes rau xub ntiag tag nrho. Zaum no los niam plig hlub txiv plig hau rhuav, los nrog ncej cub nyob ncej cub ua rau noj, los nrog ncej tom nyob ncej tom ua rau haus, muaj mus niag los. Sij hawm rau sab, kab yeeb sij hawm rau peb lub tsib kom noj qab npog cev, tuaj tib noj hawm, peb lub nyuag kom haus dej puag siab, laj fab kom tsis nthib, peb lub mab kom tsis nthib, kab yeeb sij hawm rau na. Peb lub tsib Tau kiag lub npe tshiab lauj, tau kiag lub tsho tshiab thiab kaj siab. Txij ntawd mus ces kaj siab lauj. Npe tshiab hu kaj siab. Hu kaj siab thiab kaj siab mas. Kuv muab qhov lub tsho dub ua kom ploj hov. Ces muab lub tsho khaub hlab tag npaum coj los ua thiab los. Tiag tiag tsis yog tsho khaub hlab tiag mas yog tsho vais luj na, tsho fashion. Cov no kuj yog cov lawv coob leej tuaj koom xis. Cov dab laug cov no, cov dab laug sawv daws tuaj koom xis. Ua neeb kho xis dab laug sawv daws kuj tuaj koom coob thiab na. Xis kuj muaj nyab muaj nus coob kawg thiab. Muaj niam muaj txiv muaj nyab muaj nus khov kho coob kawg thiab. Muaj niam laus txiv laus pawg lug thiab. Yus muaj nyuam yus pom tej tug koj yus nco xis, xiav kaj siab. Kaj siab. Nws tsis quaj quaj tab sis mas nws tej thaum zoo nkaus nws kuj ua tau ib siab, tej thaum zoo nkaus nws kuj quaj quaj, txhob pom, nws qab pom kiag lawv cov YouTube ces nws quaj quaj. Koj noj mov los? Sawv daws tuaj coob kawg na, tuaj zom pawg lug no tos noj nqaij thiab xwb. Hais tsis mas yus pais koom noj koom plig hais tsis mus noj nqaij mas yom, yog mus dab tsi? Nej tias pais noj mov, tuaj noj mov. Hais tsis mas yus tuaj no ces hais tsis tuaj noj nqaij xwb mas, yog lawv tsis ua nqaij noj yus niam tuaj thiab os. Tuaj noj nqaij. Tam sim no tseem tab tom ua neeb tsis tau nqis ces tos neeb nqis, tos ua neeb nqis ces mam li nim no rau mov noj na. Lawv kuj ua zaub pem lauj kaub pem thiab. Tos txim neeb nqis ces npaj noj mov thiab xwb na. Tam sim no ces ho vas hlua tas ces ho los txhem peb cov ntsis taub hmo. Niam Vam Khwb thiab peb sawv daws. Tam sim no ces lawv cov txhoov nqaij los tseem txhoov zog. Ces phauj Maiv Vaj tuaj koom kuv thiab. Yog los deb los tshaj, muaj siab los tshaj li yom. Kuv mus koj cas nco kuv yom. Zoo siab mus no, ob tug no sib ntsib, ob tug no tuaj zaum xov tooj sib zov cov. Zoo siab neb los koom kuv thiab thaub. Thiab kuj ua tsaug niam Vam Khwb thiab tij laug nkawd tseem los nrog kuv, thauj kuv los ua plig, ua tsaug rau neb niam Vam Khwb thiab tij laug. Ua tsaug rau neb. Ua cas hais kiag? Tsis hais ces ib teg me mag nplua ib hwj npias, mam nqa npias tuaj ntag. Ces tam sim no ces cov dab laug lawv tseem los sib pab txhoov nqaij. Kuv tsis tshua mus ze rau qhov tias tsam ib pliag ces YouTube lawv ho nplua. Ces lawv kuj, dab laug lawv kuj sib pab txhoov nqaij thiab tham pem lauj tej no. Peb ces nyob rau zoov ua nplawg ntia no.